Jüri! Tere! Sa jälle siin jooksmas? Loomulikult! On ju liikumisaasta. Pealegi tuleb valimiseks ennast tippvormi saada. Harju Raplamaal stardivad ju peaministri kandidaadid. Olen kuulnud. Aga mis sa siin niisama sörgid? Hea on parem korvpalli mängima. Mehed! Nii kehva suusailmaga ei saa ju kossu mängida. Isegi palli põrka korralikult. Näete! Tublid prouvad! Hoiavad ennast vormis keppitindi tehes. Mehed, aga mis teie valimistest arvate? Tulete minuga? Muidugi tuleme! Lähme! Okay. Tule sinagi Jüriga. Leia meid Facebookist.